Helo pawb, a croeso i'r fideo yma. Heddiw dwi eisiau trafod fformula am symio rifau. Felly, enghraifft, os ni eisiau symio 1 plus 2 plus 3 plus 4, yn amlwg ni'n gallu symio rifau, ond os ni'n trio symio mwy o rifau, 3 plus 4 plus 5 plus 6 plus 7 er enghraifft, bydd hyn yn mwy o waith, felly bydd fformula yn ddefnyddiol. Nawr dwi'n mynd nôl i'r swm 1 plus 2 plus 3 plus 4. A beth fi'n mynd i wneud yw llunio triongl mas o ddotiau sydd yn cynrychioli'r rifau hyn. Felly, am yr 1, dwi'n mynd i llunio 1 dot. Wedyn, am y 2, mae gyda ni 2 o ddotiau. Nawr y 3, felly dyma'r 3. A wedyn 4. Felly 1, 2, 3, 4. Felly dyma triongl sydd yn cynrychioli'r rifau 1, 2, 3, 4. Nawr beth fi'n mynd i wneud yw llunio triongl mas o ddotiau coch sydd ar ben yr un glas. Felly, dyma 1 dot, wedyn 2, nesaf 3, a wedyn 4. 1, 2, 3, 4. Nawr, mae gyda ni hir sgwâr, a hyd yr ochr yma yw 4, achos bod mae gyda ni 1, 2, 3, 4 dots. A hyd yr ochr yma yw 5, achos mae gyda ni 1, 2, 3, 4, 5. A ni'n gwybod bod arwynebedd hyd sgwâr, neu cyfanswm y holl dots yna, yw'r 4 lleosi ar y 5. Sydd yn 20. Ond, beth ni eisiau yw cyfanswm y triongl glas. Felly, mae rhaid ni rannu a 2. Achos bod triongl glas yn hanner y ddotiau o'r rai sydd yn y hir sgwâr. Felly mae gyda ni'r 20, rannu a 2, sydd yn 10. A 10 yw'r ateb. Mae 1 plus 2 yn 3, plus 3 sydd yn 6, plus 4, a mae gyda ni 10. Felly dyma'r ateb. Felly, beth yw'r fformula ateb? Mae dyma'r fformula gyffredinol. 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6. A am y fformula gyffredinol, ni'n mynd hyd at n. A mae hyn yn hafal i n, lleosi a n plus 1, rannu a 2. A ni'n gallu profi hyn achos o'n i'n just edrych am 1 plus 2 plus 3 plus 4.
Felly yma, mae'r n yn 4. Mae'r n yn y fformula. Yeah. Okay. Felly, os ni'n mynd i'r fformula nawr a roi n yn haflu 4 mewn, mae gen ni 4, llosia 4 plus 1 sydd yn 5, rhannu ar 2, mae 4 llosia 5, 20, llosia 2, a ni'n cael 10. Yeah. Felly 10 yma, a 10 o'n i'n cael o'r blaen wrth edrych ar y trionglau. A enw y fformula yma yw dull Gauss. A ti'n gallu cael tro dy hunan, felly triwch n yn haflu 6. Hynny yw 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6. Yeah. A dylai hyn fod yn haflu 21. Ond triwch defnyddio'r fformula i gael yr ateb yma. Okay. Diolch am gwylio'r fideo a fi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau.